Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче Ир пулсан кӑларӑм. Ырӑ ир туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Ҫурхи ӑшӑ салам хаклӑ тусӑмӑрсем. Чӑнах та Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Ӑна ертсе пыракансем вара Иван Архипов тата Ксения Алексина. Паян, туссем, ака тӑххӑрмӗшӗ кӗҫнерникун. Чӑнах та, вӑхӑт пӗр шӑвать, вӑхӑт шӑвать, кунран кун чупать темелле. Вӑл чӑнах та шумасть, вӑл чупать, Ваня. Анчах эпир хӗл кунӗсем ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илтӗмӗр, хӗл кунӗсем савӑнтаратчӗҫ. Урамра вара чӑнах та халӗ ҫуркунне хуҫаланать, ҫав тери кӑмӑллӑ. Чӑнах та темле хӗвел те халь юлашки кунсенче ташласа тухать пек туйӑнать мана. Ҫав тери кӑмӑллӑ. Ҫанталӑк хуҫаланать урамра, анчах та шел пулин те, ытлашши урамра ҫӳреме ан тӑрӑшӑр. Тӗрӗс. Ҫак ҫурхи илемпе, илемпе чӗре-чӗрен пӑхса савӑнма тивет. Мӗн тӑван ӗнтӗ, вӑхӑчӗ ҫапла туссем. Паян вара эпир ӗлӗкхи сумлӑ та паха япаласем пирки калаҫатпӑр-ха, урӑхла каласан антиквариат кунӗ паян туссем. Ҫапла, антиквариат вӑл коллекционерсем пухакан ӗлӗкхи япала. Унӑн историйӗ пахалӑхӗ ҫав тери пысӑк. Чылай чухне антиквариат шутне ҫӗр ҫултан иртнӗ япаласем кӗреҫҫӗ. Коллекцие пухас ӗҫ мӗн авалтан пуҫланнӑ. Паллах, кунта кӑсӑкли, интересли чылай. Шӑпах ҫак кӑсӑклӑ пулӑмсем ҫинчен паян сире каласа парӑпӑр та туссем. Чи хаклӑ япаласенчен пӗри вӑл Цин династийӗнчи ваза. Ӑна рекордлӑ укҫапа 53 миллион долларпа сутнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Поп-музыка королӗ Майкл Джексон вара хаклӑ та историллӗ япаласене коллекцилеме юратнӑ пирки пурте пӗлсе каймаҫҫӗ пулин те. Вӑл самаях коллекци пухнӑ, ӑна миллиард доллар ытла хакланӑ ун коллекцине. Чӑнах та ҫав тери кӑсӑклӑ. Ну, ман шутпа, пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те ҫакӑн пек ҫынсем пурах пуль тесе шутлатӑп. Тата ҫавӑн пекех Америкӑра пӗтӗм тӗнчипе пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пурӑнакан хӑйӗн обществи пур. Ку обществӑра коллекционерсем тӑраҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне вӑл 1886 ҫулта пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра ку обществӑна тӗрлӗ ҫӗршывран 35 пине яхӑн ҫын кӗрет. Аван. Юнкун Францире кивӗ япаласене сутмалли кун. Шӑпах ҫак кун Францире сайра хутра тӗл пулакан япаласене шыраса тупма пулать. Ну, паян вара пирӗн кӗҫнерни кун. Кӗҫнерни кун. Ҫапла. Ӗлӗк-авал пуян та сумлӑ ҫынсем Венецири тӗкӗрсене пуҫтарма юратнӑ. Мӗншӗнне ӑнлантарса парар-ха. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗкӗр тупсан кирек мӗнле коллекционер та питӗ хавас пулнӑ. Мӗншӗн тесен унӑн хакӗ яхта хакӗпе ят чаплӑ аристократ ҫурчӗпе танлашнӑ. Чӑнах та интереслӗ. Тӗкӗр яхта хакӗ пек тӑма пулать. Анчах та паллах палӑртса хӑвармалла, вӑл ӗлӗкхи тӗкӗрсем, паллах, унӑн хакӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ пулас. Францири виҫҫӗмӗш Наполеон мӑшӑрӗн тиари чи хаклисенчен пӗри пулнӑ. Аукционра ӑна 2011 ҫулта сутса янӑ. Унтанпа ку япалана аукционра урӑх курман. Тата ҫавӑн пекех Леонардо да Винчи ҫырнӑ тата ӳкернӗ Кодекс Лестера пирки те сӑмах пуҫарас килет. Тӗнчери чи хаклӑ 72 страницӑран тӑракан ал ҫырӑвне 1717 ҫулта Лестер ҫемйи туяннӑ. Ҫавӑнпа та ӑна Лестерский код ят панӑ. 1980 ҫулта ал ҫырӑвне Арманд Хаммер туяннӑ. Ҫак кӗске тапхӑрта ӑна Хаммер кодексӗ теме тытӑннӑ. 1994 ҫулта вара кодекса Билл Гейтс акционер туяннӑ. Ҫавӑнпа та кӑна рахалӗнче кӗҫех кӑна ку кодекса Билл Гейтс кодексӗ теме тытӑнаҫ пулин те. Гварнери сӗрме купӑсӗ ҫинчен те калаҫар-ха туссем. Джезу Джузеппе Гварнерин сӗрме купӑсӗ нумай ҫын шучӗпе илемлӗ янӑрать теҫҫӗ. Раҫҫей усламҫи Максим Викторов та ҫапла шухӑшланӑ. Ӑна 3 миллион та 900 пин тенкипе туяннӑ. Ҫапла майпа вӑл тӗнчери чи хаклӑ сӗрме купӑс пулса тӑнӑ. Тата ҫавӑн пекех Харрингтон комочӗ пирки каласа парас килет. Ҫак сӗтел-пукана акӑлчан ӑсти Томас Чиппендейл хӗрлӗ. тӗрлӗ йывӑҫран 1770 ҫулта ӑсталанӑ. Ҫав сӗтеле аукционра 4 миллион ытла тенкӗпе сутса янӑ. Паян укҫа ҫинчен калаҫатпӑр ирех. Анчах та, паллах, палӑртса хӑвармалла, антиквариат вӑл чи пӗрремӗш вӑл укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн ӗлӗкхи япаласем вӗсем чӑнах та ҫав тери паха, вӗсене сумӗ, вӗсене хакӗ пур, ҫавӑнпа та, паллах, укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ сиксе тухать кунта. Жерменӑн яшка антармалли кӗмӗл савӑчӗ ҫинчен те калаҫар. Кӗмӗл савӑта 1733 ҫулта Францире Томас Жермен Людовик вунпиллӗкмӗш патша валли ӑсталанӑ. Ӑна кайран Совбист аукционра вунӑ миллион долларпа сутнӑ иккен. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла Эйлин Грей пуканӗ. Мӗнлерех пукан-ха вӑл? Ку илемлӗ те хӑйне евӗрлӗ пукана Эйлин Грей дизайнер 1917 тата 19 ҫулсенче ӑсталанӑ. Ку пукан Ив Сен-Лоран коллекцинче пулнӑ. Унӑн хакӗ 28 миллион долларпа танлашнӑ. Рококо сӗтелӗ мӗнле сӗтел-ши вӑл? Ӑна 1775-мӗш, 1776 ҫулсенче Томас Тафф Нью-Джерсире пурӑнакан пуян ҫӗр хуҫи валли ӑсталанӑ. Ҫав сӗтеле аукционра 4 миллион та 600 пин тенкӗпе сутса янӑ. Тата ҫавӑн пекех сире Наполеон хӗҫҫи пирки те каласа кӑтартар-ха. Наполеон Бонапарт генерал 1800 ҫулта Австри ҫарне хирӗҫ Маренго патӗнче ҫапӑҫнӑ вӑхӑтра ҫак хӗҫпе усӑ курнӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн ӑна вӑл хӑйӗн пиччӗшне туй парни пек парнеленӗ. Аукционра хӗҫе ултӑ миллион тенкӗпе сутса янӑ. Анчах та ҫак хӗҫе Францинче пурӑнакан ҫеҫ туянма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен вӑл наци мулӗ шутланать. Чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ. Пан эпир туссем, ӗлӗкхи япаласем ҫинчен калаҫатпӑр, урӑхла каласан антиквариат. Ну, Ваня, эпӗ шутланӑ тӑрӑх, ҫак антиквариат вӑл кашни килтех пур пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп. Енчен те вӑл антиквариат вӑл 100 ҫултан иртнӗ япала пулсассӑн, то паллах, унта хӑш-пӗр япаласем вӗсем 200, 300, 400 ҫул калӑп, пирӗн ӗмӗрчченхи япаласем те хӑш-пӗр чухне тупса палӑртатпӑр. Анчах та пурпӗрех пирӗн ват асаттесемпе асаннесен ҫак тӗррисем, тумӗсем, унта пир тӗртмелли станоксем пур хӑшӗ-пӗрисен. Алӑпа тунӑ кавирсем. Паллах, вӗсем ҫакӑ шӑпах пирӗн пуянлӑх пулса тӑрать те. Ну, чӑвашсен те мухтанмалли ҫакӑн пек япаласем пурах. Паллах, ӗлӗкхи чӑваш тумӗсем, укҫа-тенкӗсем, тата мӗн пир тӗртмелли, пир тӗртмелли хӑйне евӗрлӗ станоксем. Каласа памалли нумай пуль тесе шутлатӑп. Чӑнах та, ну, чылай япала, чылай пуянлӑх вӑл пирӗн музейсенче упранать. Кун эпир чылай чухне музее кайса ҫак пуянлӑхпа паллашма пултаратпӑр. Халӗ вара, туссем, ир-ирех ырӑ кӑмӑлпа вӑранма сире валли юрӑ парне пултар тархасшӑн. Мӗнле ҫилпе, мӗнле ҫулпа, мӗнле асамлӑ сукмакпа эс ҫитрӗн тусӑм ман пата, эс кӗтӗн манӑн пурнӑҫа. Чӑнах та кӗтнӗ эп сана, чӑнах та пӗлнӗ эс пурах. Шанчӑкӑм ҫӑлтӑр пек ҫунса, сана ҫитерчӗ ман пата. Пӗрре курсах эпӗ ӑнлантӑм, акӑ ман шӑпа, акӑ турпани. Пӗрре курсах чӗрепе туйрӑм, эсӗ ман ҫурри, эпӗ сан ҫурри. Эп сан ҫинчен, эс ман ҫинчен пӗлмен-илтмен те халиччен. Пӗлмен те пӗр-пӗрне курман, санпа паллашрӑм ӑнсӑртран. Ялан пӗрле, ялан ҫумра, малашне пулан эс манпа. Вӑранӑ пек сан сассупа, киленӗп сан кӑмӑлупа. Пӗрре курсах эпӗ ӑнлантӑм, Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Чӑнах та илемлӗ юрӑ чун уҫҫи пулса тӑчӗ Леонид Антонов «Шӑпа» ятлӑ ҫӗнӗ юрӑпа. Ну, чӑнах та пирӗн пурнӑҫ вӑл юрату ҫинче тытӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа та юратӑр, туссем, пит юратӑр. Юратсассӑн тӗнче илемлӗрех те савӑкрах та. Ну, халь вара пӗчӗккӗн эпир хамӑр сюжет патне куҫнӑ май палӑртса хӑвармалла. Мӗнле пулсан та, темле йывӑр пулсан та чӑваш вӑл нихҫан та пуҫне усман. Пурпӗрех вӑл ӗҫе хастар хутшӑнакӑ ӗнтӗ палӑртмалла. Уйра хӗрӳ ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Ҫуракине пирӗн чылай район тухрӗ ӗнтӗ. Ну, тата Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать. Ҫапла. Акӑ халӗ юлашки вӑхӑтра тата ҫавӑн пекех ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетесси пирки те пысӑк ыйту ҫуралать. Калӑпӑр, пӗлтӗр ҫӗршывра сӗт тухӑҫлӑхӗ 700 тонна ытла хушӑннӑ. 2025 ҫул тӗлне вара 34 миллион тонна сӗт туса илме палӑртнӑ. Ҫакӑн ҫинчен те туссем сюжет пӑхса иле тархасшӑн. 2024 ҫул тӗлне республикӑра сӗт туса илессине 10% ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче мӑйракаллӑ шултӑра выльӑх шутне 6% таран ӳстерме палӑртнӑ. Тепӗр тӗллев – ӑратлӑ выльӑх туянасси. 2019 ҫулта 1380 пуҫ ӑратлӑ пӑру туяннӑ. Ку вӑл 2018 ҫулпа танлаштарсан виҫӗ хут нумайрах. Ӑратлӑ выльӑх туянма патшалӑх та пулӑшать. Иртнӗ ҫулта ҫак пулӑшу 62 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑра ӑратлӑ выльӑха ӗрчетес программа та туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн тына, пӑру туянма ҫӑмӑллатнӑ майпа кивҫен укҫа илме пулать. Тӑкаксен 30 процентне патшалӑх саплаштарать. Сӗт суса илесси кашни ӗнен сӑвӑмӗнчен тӳрремӗнех килет. Лайӑх ӑратлисен тупӑшлӑхӗ те пысӑк. Сӑмахран, малта пыракан хуҫалӑхсенче пӗлтӗр кашни ӗнерен 9500 килограмм сӗт суса илнӗ. Ҫӗнӗ фермӑсем ҫӗклессине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта 3 пине яхӑн пуҫ валли пилӗк вите хута янӑ. Сумалли ӗне кӗтӳне ӑратлӑ выльӑхпа пуянлатма кӑҫал 145 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак нухратпа патшалӑх ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ял хуҫалӑхсем аван ӗҫлени чуна савӑнтарать. Чӑнах та, эпир шансах тӑратпӑр ҫак палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме май килетех. Ну, тусӑмӑрсем, эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ паян ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗ кӗҫнерникун. Мӗнпе палӑрса тӑрать-ши? Паянхи кун тата вӑл ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрнине халех эпир сире каласа кӑтартӑпӑр. Паян еврейсем хӑйсен Мӑнкунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Питӗ Вӑл кӑсӑклӑ. Песах ятлӑ. Тата ҫавӑн пекех тӗнчери топ-менеджерсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ паян. Финсем вара хӑйсен тӑван чӗлхин кунне уявлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 1967 ҫулта Канашран пуҫласа Маяк ялӗ таран тӑсӑлакан 20 ҫухрӑмлӑ чупӑва йӗркеленӗ. Ӑна ҫулсеренех ирттернӗ. Маларах вара Шупашкартан Апаша ҫути ҫити тӑсӑлакан 30 ҫухрӑмлӑ чупӑва йӗркеленнӗ пулнӑ. Ӑна Ялав литература журналӗ ирттерни паллӑ. 1992 ҫулта Чӑваш чӗлхин кунне йӗркеленӗ. Ӑна аслӑ патриархӑмӑр Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунӗнче акахӑн 25-мӗшӗнче паллӑ тума йышӑннӑ. Асӑннӑ ҫулах Чӑваш Республикин патшалӑх ялавӗпе гербне йышӑннӑ. Сӑмах май каласан, ҫак Чӑваш Республикин ялавӗпе гербӗн авторӗ Элли Юрьев. 2007 ҫулта Элара пӗрлешӗве Шупашкарти приборсем тӑвакан заводӑн никӗслевҫин Глеб Ильенко ятне панӑ. Ҫавӑн пекех 2009 ҫулта Куславккари Атӑл физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хута кайнӑ. Тата Чӑваш наци музейӗнче, музейӗнче Библине чӑвашла куҫарнине халалланӑ курав уҫӑлнӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Липовкӑра Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗ Леонид Константинов ҫуралнӑ. Шупашкар районӗнчи Шӑнкасра вара пысӑк квалификациллӗ токарь, Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ промышленноҫ ӗҫченӗ Валентина Григорьева кун ҫути курнӑ. Сандр, Ехрем, Йӑван, Макар, Матрӳне тата Павӑл ятлисем паян хӑйсен менелникӗсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех паян хӗвел пилӗк сехет те пӗр минутра тухнӑ, 18 сехет те 46 минутра хӗвел анать. Кун тӑршшӗ паян 13 сехет те 45 минут. Апла пулсан мӗн калама пултаратпӑр? Ҫу кунӗсем ҫывхараҫҫӗ, кун тӑршшӗ тӑсӑлса пырать. Чӑнах та. Паян кун Христос тӗнне ӗненекенсем Матрӳне кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян тӗкӗрлӗк кайӑкӗ хӑйне мӗнлерех тытнине сӑнанӑ. Енчен те вӑл каҫ кӳлӗм авӑтать пулсан, уяр пулать. Енчен те тӗкӗрлӗк ҫӗршывӗпе вӗҫет пулсан, типӗ кунсем нумай вӑхӑт тытӑнса тӑрӗҫ тенӗ ваттисем. Ну, паллах, ман шутпа пӗтӗмпех виҫеллӗ пулмалла хӗвеллӗ кунӗсем те. Халӗ ҫумӑр кӑштах нӳрӗк пулсассӑн та питӗ аван пек туйӑнать, сывлама ҫӑмӑлрах пулать. Ну, анчах та ку вӑл пӗтӗмпех ҫут ҫанталӑк саккунӗ, эпир каланипе кунта нимех те пулмасть пуль. Но ҫата ҫавӑн пекех палӑртса хӑварас килет, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, вӗсене эпир саламлатпӑр. Ну, мӗн сунатпӑр ӗнтӗ, паллах, сывлӑх пултӑр, ҫирӗп сывлӑх пулсан пӗтӗмпех пулать пек туйӑнать. Тата ҫавӑн пекех юрату, вӑй-хӑват пултӑр, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр сирӗн. Тата, паллах, чи ҫывӑх ҫынсем яланах сирӗнпеле юнашар пулччӑр. Сире халласа юрӑ парне пултӑр, тархасшӑн. Каҫӑхса кайсах юрлаҫҫӗ иртенпе кайӑксем. Чӗнтеллӗ кун пуҫланнине пӗлтерӗҫ вӗсем. Хӑвӑрт-хӑвӑрт тӑхӑнатӑп эпӗ юрла-юрла. Хыпаланса чупатӑп урама васкаса. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Чунӑма ирӗк паратӑп кантӑр паянхи кун. Юрамасть сӑмах ан пултӑр манӑн ҫуралнӑ кун. Пӗтӗм тус-юлташсене чӗнетӗп хамӑн пата. Савӑнать паян кам ҫуралнӑ манпа пӗр кунта. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Юрататӑп та кӗтетӗп кашни ҫул ҫак куна. Ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ те ҫуралнӑ кунра. Мӗн кирлӗ ыйтӑр турринчен ҫак кун юлташсем. Панхи кунра ҫуралнисем чи телейлисем. Эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра, эй, манпа ҫак ҫӑмӑл савӑк юррӑма юрла, юрла. Паян кам ҫуралнӑ юрла, эй, ташла. Чару ҫук савӑнса ташла ҫуралнӑ кун. Пӗрре пулать ҫулталӑкра. Паян кам ҫуралнӑ, юрла, тет Александр Ильин. Ҫапла. Ну, паян ҫуралнисем вӗсем зодиак паллипе пирӗн. Камсем-ши вӗсем? Сурӑхсем пулас. Сурӑх, сурӑх зодиак паллипе ҫуралнисем. Вот пирӗн шӑпах ҫӑлтӑрсен вӑййи вӑл сурӑх зодиак паллипе пуҫланать те. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем айтӑр-ха паянхи ҫӑлтӑрсен вӑййипе паллашар. Мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши, мӗн сунаҫҫӗ-ши тата ӑҫта асӑрхануллӑрах пулмалла, ӑҫта ҫивӗчрех пулмалла, шӑпах ҫакӑн ҫинчен пире паллаштараҫҫӗ те. Пӑхса илер-ха. ӗҫӗпе кӑсӑкланакан сурӑхсене паян ҫӑлтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх питӗ ӑнӑҫлӑ кун кӗтет. Анчах та коллективра ӗҫлекенсене ҫеҫ ҫынсем хушшинче килӗштерсе ӗҫлеме пӗлни питӗ вӑйлӑ пулӑм пулнине эсир паян тепӗр хутчен ӑнланса илетӗр. Вӑкӑрсем ҫынсене хӑвӑр маттур пулнине тӑрӑшса ӑнлантарма пӑрахӑр. Кӑвак чӑлха тесе сиртен час-часах кулнине сӑнарӑр пулсан, сирӗн хӑвӑрӑн имиджа улӑштарасси пирки тӗплӗнрех шутлас пулать. Йӗкӗрешсем, сирӗн савнӑ ҫынпа йывӑрлӑхсем сиксе тухрӗҫ пулсан, ларса пӗр-пӗринпе чунтан калаҫнинчен лайӑхраххи нимӗн те ҫукки пирки пӗлтереҫҫӗ сире ҫӑлтӑрсем. Диетӑна ларма ӑнӑҫлӑ кун. Раксем паян ак мӗн ӑнланса илеҫҫӗ. Пустуй ҫӗртен пӑшӑрханни сывлӑха пӗрре те усӑ кӳмест, хавшатма ҫеҫ пулӑшать. Хӑвӑра хӑвӑр алла илейменнине туйрӑр пулсан вара тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтма ан именӗр. Ҫурхи илемлӗ ҫанталӑка пула арӑслансем паян питӗ хаваслӑ кӑмӑл пулать. Ҫавна кура ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма ҫӑмӑл. Инҫе ҫула кайма ан васкӑр, ку сире тӗп ӗҫсенчен пӑрса ярӗ. Хӗрсем паян вӑр-вар пакша пекех пӗр ӗҫрен тепӗр ӗҫе куҫаҫҫӗ. Анчах та пур ҫӗре те пӗр харӑс ӗлкӗрме ҫук. Ҫавӑнпа та васкамасӑр пур ӗҫе те тӗплӗн пурнӑҫлани аванрах пулать. Тарасасем тимлӗ пулӑр. Юлашки вӑхӑтра сирӗн ӗҫ вырӑнӗ ҫине ҫуллӑ куҫсемпе пӑхакансем чылайӑн пулса кайнӑ. Савнипе халех ҫемье ҫавӑрма ир пулнине ӑнланатӑр. Ҫӑлтӑрсем те ҫак утӑма васкаса тума кирлӗ мар теҫҫӗ. Скорпионсем паян пустуях вӗриленсе ҫеҫ тӑраҫҫӗ. Ҫавна кура тавлашуллӑ самантсене лекме пултаратӑр. Укҫа-тенкӗ енчен йӑлтах йӗркеллӗ пулать. Тинӗс хӗррине канма каясси пирки шутлама ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ухӑҫӑсене паянхи кун тарӑхтарса яма питӗ ҫӑмӑл. Ҫавӑнпа та паянхи куна килте ирттерни сирӗншӗн аванрах пулӗ. Ту качакисем паян ытти кунхинчен те ырӑ кӑмӑллӑрах пулаҫҫӗ. Пур ӗҫе те эсир лӑпкӑ кӑмӑлпа пӗр тарӑхмасӑр пурнӑҫлатӑр. Чирлес мар тесессӗн тӗрӗс апатланма тӑрӑшӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Шыв тӑкансем шутланӑ тӑрӑх ҫынсем ҫутӑ тӗнчене ӗҫлеме кӑна ҫуралнӑ. Хӑвӑрна айланса пӗр вырӑнта лармасассӑн савни тупма паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Пулӑсем ӗҫтешпе юрату ҫыхӑнӑвӗсем тӑвасси пирки шутлама та кирлӗ мар. Килти йывӑрлӑхсемшӗн ытлашши хуйхӑрса ан ӳкӗр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӑлтах чиперех пулать. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Яланхи пекех пирӗн кӑларӑмран кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче хаклӑ хӑна. Апла пулсан унпа паллаштарар паян пирӗн студи хӑни Чӑваш наци телевидени редакторӗ, ҫамрӑк пултаруллӑ пике, Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс та чӑваш филологипе журналистика факультетӗнче иккӗмӗш курсра вӗренекен Юлия Адюкова. Юля, ырӑ кун пултӑр. Салам, салам, ырӑ ир пултӑр. Ирех паян ӑна вӑратрӑмӑр эпир. Каҫара ыйтатпӑр. Ну, халӗ ман шутпа сесси вӗҫленнӗ. Ҫапла вӗт-ха эсир халӗ дистанци дистанци мелӗпе вӗренетӗр пулин те? Ҫапла, халӗ пирӗн сесси мар-ха, халь дистанци мелӗпе вӗренетпӗр, анчах та дистанци мелӗпе вӗреннине кура пирӗн халӗ ӗҫ тата нумайрах. Преподавательсем ярса параҫҫӗ пире хӑнӑхтарусене пурнӑҫламалла, ярса памалла, ҫавӑнпа та хӑш чухне ҫӗрӗ-ҫӗрӗпе вӗренсе ларни те пулать. Ҫавӑнпа та эпир хӑнӑхса ҫитнӗ, ир вӑранӑссине те, каяс час выртмаллине те, ҫавӑнпа та питӗ йӑлтах йӗркеллӗ. Халь ҫӗрлетсем вӗренӗн те, эпир ирех вӑратрӑмӑр, Ксюша. Ҫапла. Ну, акӑ палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци телевиденийӗнче вӑй хуратӑн тата ҫавӑн пекех унччен маларах ҫак журналистика факультетне е ҫак университета вӗренме кӗриччен малтанах эсир радиора ӗҫлеттӗрччӗ, унта та ача-пӑча кӑларӑмне ертсе пыни ҫинчен палӑртса хӑвармалла. Мӗнле майпа эсир радиона ҫитрӗр-ха? Ой, чӑнах та питӗ интереслӗ майпа эпӗ ҫитрӗм. Ҫын пек ӑнсӑртран тесессӗн юрать пулӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне эпӗ хам Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухне пире пирӗн шкулти чи пултаруллӑ та хастар ачасене Шупашкара телевиденине, ҫавӑн пекех радиона экскурсие илсе килчӗҫ. Мана та ытти ҫав шутра пулнӑ ӗнтӗ. Вара ун чухне ҫак наци телевидени уҫӑлнӑ анчах унта пуҫланса анчах кайнӑ ӗҫлеме пире ҫакӑнта илсе килчӗҫ. Ман халӗ те сӑн ӳкерчӗк пур-ха ҫак студире сӑн ӳкерчӗк ӳкерттерни. Халӗ те хӑш чухне пӑхатӑп та кулатӑп, ӗненместӗп. Ҫавӑн чухнех пире Чӑваш наци радионе илсе карӗҫ. Унта вара мана чи малтанах ҫанталӑк ҫинчен пӗлтерекен хыпара вуласа пӑхма ыйтрӗҫ. Вуласа пӑхрӑм та мана килӗшсе кайрӗ питӗ. Унта ҫавӑн пекех эпӗ Алина Герасимова редакторпа паллашрӑм. Вӑл манран интервью ҫырса илчӗ. Ҫавӑн пекех эпӗ лайӑх калаҫнине пула мана передачӑна ертсе пыма сӗнчӗ. Ҫапла эпӗ хам хулана килнӗ вӑхӑтра унпа пӗрле передачӑна ертсе пыма ҫӳрерӗм. Чӑнах та малтан темле пулса каймастчӗ те, хумхантаратчӗ. Пӗрремӗш хут студие кӗрсен халӗ те астӑватӑп, ҫын пек тарласа тухнӑччӗ. Ох, кунта урӑх килместӗп пулӗ тенӗччӗ. Анчах килӗшсе кайрӗ те кайран хам хӑҫан хулана килсе пынӑ, ҫавӑн чухне яланах шӑнкӑравлаттӑмччӗ те Алина Герасимова патне. Манӑн передача ертсе пыма килес килет ятӑмччӗ. Вара вӑл яланах хавхаланса мана чӗнетчӗ. Ҫавӑн пек эпир ертсе пынӑ унпа пӗрле. Апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр? Санӑн пӗрре пултарулӑхна чи малтанах Алина Васильевна Герасимова асӑрханӑ. Чӑнах та ҫапла. Миля самант усӑ курса манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Шӑпах вӑл мана ҫак ҫул ҫине тӑратрӗ. Ҫавӑнпа та шкулта вӗреннӗ чухне те эпӗ хам Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ терӗм-ха. Эпир Алина Герасимова редакторпа тус-юлташ саламӗ кӑларӑма ертсе пыраттӑмӑрччӗ. Вӑл тӳрӗ эфирта кашни эрнере эрне кунсерен тухатчӗ. Ҫак тӳрӗ эфирта пулнине кура манӑн уроксем пӗтетчӗ те шкулта. Эпӗ лараттӑмччӗ те автобус ҫине, ҫула тухаттӑмччӗ. Ҫапла ертсе пыраттӑмччӗ те тен, ҫав каҫхинех тепӗр ҫав кунах каялла кайнӑ вӗренме. Хӑш чухне вара иртӳлӗм кайнӑ. Вӗренмелле те-ха, шкулта та вӗренмелле, ертсе те пымалла. Апла пулсан эпир мӗн калама пултаратпӑр? Шкулта вӗреннӗ чухнех эсӗ журналистика ӗҫне явӑҫнӑ тата хӑйне хӑвна тӗллӗн те кӑларӑм ертсе пыма пултарнӑ. Ҫапла пӗрле тӑрӑшса пынипе ҫын пек ертсе пынӑ. Унсӑр пуҫне эпӗ радиора анчах мар, эпӗ хаҫат-журналпа та туслӑ. Республикӑра тухса тӑракан чи малтанах Тетте хаҫат журнала юрататтӑмччӗ. Каярах вара хам та ҫырма юратнӑран Тантӑш хаҫатпа туслашрӑм. Унта та чи малтан вулаттӑмччӗ паллах, каярах вара хам та ҫырма пуҫларӑм та пирӗн районти пултаруллӑ ачасем ҫинчен пӗлтерсе тӑраттӑмччӗ яланах. Каярах вара хамӑр районти ачасем ҫинчен анчах мар, тӗрлӗ-тӗрлӗ районтисемпе те паллашса пыраттӑмччӗ те, вӗсем ӑҫта кайса килеҫҫӗ, мӗнле вӗсем палӑраҫҫӗ ӑмӑртура, тӳрех ҫырса пӗлтереттӗмччӗ. Халӗ вара хальхи вӑхӑтра кӑштах ӳснӗ, ҫавӑнпа та ҫамрӑксен хаҫачӗпе туслӑ. Ну, паллах, кашни самантӑн хӑйӗн тапхӑрӗ, хӑйӗн хаҫачӗ пур. Ҫапла вӗт-ха, халь вара аталанса-аталанса пырса хаҫатпа, радиопа, халӗ тата телевидени. Ну, тата палӑртса хӑвармалла, телевиденинче ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма йӗркелесе тытса пыратӑн. Паллах, ман шутпа, ҫак малтанхи опыт, малтан радиора ӗҫленӗ ача-пӑча кӑларӑмсем ертсе пыни сана пулӑшатех пуль ӗнтӗ? Паллах, пулӑшатех, мӗншӗн тесен эпӗ шӑпах ачалӑх урхамахӗ кӑларӑма ертсе пынӑ чухне ҫак ӑсталӑха туптама пуҫларӑм. Ачасемпе мӗнле калаҫмаллине вӗрентӗм. Сценарисене вот Алина Герасимова мӗнлерех сценари ҫырнине вулаттӑмччӗ те, халӗ те вӑл мана ҫак питӗ пулӑшать. Мӗн пӗчӗкрен ҫак ӑсталӑха алла илсе пыни. Халӗ вара эпир ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑма ертсе хатӗрлесе пыратпӑр, ертсе пымашкӑн ӑна пирӗн ачасем ертсе пыраҫҫӗ паллах. Вот ҫак ачасем ертсе пыни ҫинчен ыйтас пулсассӑн, ҫак, паллах, чӑвашла калаҫакан ачасене халь шыраса тупма вӗт-ха йывӑртарах. Ҫавӑнпа та мӗнле шырарӑн-ха, мӗнлерех тупрӑн-ха эсӗ ҫак ачасене? Эп пӗлнӗ тӑрӑх, хӗрачи вӑл сан йӑмӑк Мария Адюкова, ҫапла вӗт? Ҫапла, мӗнле пулса тухрӗ-ха вӑл? Кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче мана ҫавӑн пекех наци телевиденийӗн тепӗр редакторне Алина Сусметована «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑма тепӗр хут пуҫарса яма сӗнчӗҫ. «Ҫӑлтӑрчӑксем» кӑларӑм вӑл пулнӑ-ха, анчах та вӑл тухма чарӑннӑ. Эпир, паллах, хапӑлласа йышӑнтӑмӑр ҫак сӗнӗве. Эпир вот пуҫарса яма шутларӑмӑр. Ачисене, паллах, шырама мӗнле шутласа тупрӑмӑр. Манӑн йӑмӑк пур Маша, пултаруллӑскер. Вӑл та Алина Герасимова редактор патӗнче радиора ертсе пыма хутшӑнать кӑларӑмсене. Ҫавӑнпа та тӳрех йӑмӑках сӗнес пуль терӗм. Ҫавӑн пекех йӑмӑкпа пӗрле пӗр класра тепӗр пултаруллӑ каччӑ вӗренет, Даниил Патшин ятлӑ. Вӑл, вӑл та пирӗн ялтанах. Вӗсене хулана пӗрле килсе ҫӳреме меллӗ пулать пӗлтерӗмӗр те, вӗсене сӗнсе пӑхрӑмӑр. Халӗ вӗсем кашни уйӑхрах наци телевиденине килсе ҫӳреҫҫӗ, ертсе пыма, ятарласа ертсе пыма килсе ҫӳреҫҫӗ. Ну, хальлӗхе пӗлнӗ тӑрӑх ҫӑлтӑрчӑксем вӗсем пирӗн уйӑхра пӗрре тухса тӑраҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла, вӗсем уйӑхра пӗрре тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫамрӑк корреспондентсем пур, вӗсем вара Шупашкар хулинченех. Ҫапла вӗсем чӑвашла илемлӗ калаҫакансене шыратпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисене каятпӑр та уявсене каятпӑр та куратпӑр, чӑвашла илемлӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ, паллах, сӗнетпӗр. Пирӗн пата килсе пӑхас килмест тесе. Ҫапла вара майпен-майпен вӗренсе пыратпӑр. Юлия, ҫакӑн пек пултарулӑх ӑҫтан шел? Эсир те ак телевиденинче, сирӗн йӑмӑк та радиора. Ну, ман шутпа, кунта, паллах, ашшӗпе амӑшӗн тивӗҫӗ те нумай пуль ӗнтӗ. Ашшӗпе амӑшӗ ачисене аталантарнипе ҫыхӑннӑ пуль тесе шутлатӑп. Паллах, манӑн аттепе анне питӗ пултаруллӑ. Вӗсем вӗрентекенсем, тен, ҫавӑнпа эпӗ ҫапла пултаруллӑ. Анне тӑван ялта, Астель шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литература предметне вӗрентет. Атте вара кӳршӗ ялта Патреккел шкулӗнче Александр Алексеевич Адюков физкультура предметне вӗрентет. Ӑнланмалла. Ну, паллах, Ӑҫтан пултарулӑх? Ага. Мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, Юля, паллах, вӑл ҫак журналистика унӑн ҫак журналистика пӑттине пилӗкмӗш класран ҫиме пуҫланине палӑртрӗ. Тата ҫавӑн пекех йӑмӑкне ҫак ӗҫе явӑҫтарни тӗлӗнтерет. Апла пулсан Машӑна та хӑвӑн ҫулпах уттарас килет-и? Паллах, эп хирӗҫ мар, вӑл та журналист пулсассӑн, анчах та вӑл хальлӗхе, тен, пӗчӗк пулнӑран-ши ытларах тухтӑр пуласшӑн-ха. Эп хам та пӗчӗк чухне тухтӑр пуласшӑнччӗ. Анчах шӑпа урӑх ҫӗре илсе ҫитерчӗ. Куншӑн, паллах, питӗ савӑнатӑп ҫеҫ. Йӑмӑка пӑхатпӑр-ха ӑҫта каясшӑн пулать. Хӑйӗн ҫулне хӑй суйлатӑр, хӑй суйлатӑр ҫапла. Ҫапла. Ну тата ҫакӑн пекех палӑртса хӑвармалла, Юля, эсир хӑй вӑхӑтӗнче, ну, темиҫе пӗр-икӗ ҫул каялла шкула ылтӑн медальпе вӗҫленӗ, вӗренсе пӗтернӗ. Ҫакна та палӑртмалла, ку та ашшӗ-амӑшӗшӗн вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Паллах, ылтӑн медаль илнӗ хӗрачасем, вӗсем лайӑх вӗренекен хӗрачасем, паллах, вӗсен ҫулӗ пур кашни факультета вӗренме кӗресси уҫӑ темелле ӗнтӗ. Алӑксем тӑрӑшмалла паллах, анчах та пурпӗрех майсем пур. Ҫавӑнпа та мӗншӗн-ха эсир уйрӑмах журналистикӑна суйласа илтӗр? Ӑнланатӑп, хӑй вӑхӑтӗнче радиопа явӑҫнӑ, анчах та вӗт-ха урӑх факультетпа, урӑх професси тени те алла илме пултарнӑ вӗт-ха. Чӑнах та ку ҫапла, анчах та пӗлместӗп, шкул шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн манӑн урӑх шухӑш та пулман. Эпӗ ҫак вырӑс та чӑваш филологипе журналистика факультетнех килетӗп тесе эп парса пӑхнӑ, тӗллев лартнӑ ҫапла. Эп парса пӑхнӑ ытти ҫӗре те. Анчах та ытти ҫӗре те эпӗ хамӑн балл кӑтартӑвӗсемпе кӗреттӗмччӗ. Хама чуна ҫак факультет туртрӗ те ҫавӑнпа та ҫак факультетах суйласа илме шутларӑм. Унсӑр пуҫне шкул вӑхӑтӗнче те ҫак факультетпа туслӑ пулнӑ, тӗрлӗ-тӗрлӗ конференцисем иртетчӗҫ, олимпиадӑсем иртетчӗҫ, яланах хутшӑнса пынӑ. Чӑваш чӗлхипе иртекен олимпиадӑра та яланах малтисен ретӗнче пулнӑ, ҫӗнтерӳҫӗ те пулса курнӑ. Ҫавӑнпах чун туртнипе ҫак факультета килтӗм. Ага, вот конференци тенӗрен эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ шкулта кӑна мар, университетра та конференцисене хастар хутшӑнатӑн. Акӑ нумай пулмасть иртнӗ ҫулла пулас, эсир Китая кайса килтӗр. Ҫакӑн ҫинчен те каласа пар-ха, мӗнле майпа лекрӗн-ха эсӗ унта? Ой, эпӗ форумсене, конференцисене, фестивальсене хутшӑнма питӗ юрататӑп. Унта хама валли пуян опыт пухатӑп, нумай ҫӗннине пӗлетӗп. Китай пирки калас пулсассӑн, Китая Чӑваш Енрен хастар студентсене илсе кайрӗҫ. Ҫав шутра эпир Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем, ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекенсем, ҫавӑн пекех ытти университетсенчен те. Ҫапла майпа эпир Китайра икӗ яхӑн пурӑнтӑмӑр. Китай ҫамрӑкӗсемпе паллашрӑмӑр, вӗсен пуян культурипе паллашрӑмӑр, юрри-ташшипе, апат-ҫимӗҫӗпе. Чӑнах та питӗ интереслӗ, питӗ-питӗ-питӗ килӗшрӗ мана. Халӗ те эпӗ сӑн ӳкерчӗксене пӑхатӑп та, вот чӑнах та хама ҫавӑнта кайса килнӗ пек те туйӑнмасть. Юмахри евӗр пулчӗ пуль ку тесе шутласа тӑратӑп. Анчах та аса илме, аса илсе ларатӑп та, чӑнах та мӗнле телейлӗ самант пулнӑ вӑл. Апла пулсассӑн, чӑнах та, ҫакӑн пек ҫул ҫӳревсем вӗсем уйрӑмах питӗ асра юлаҫҫӗ. Паянхи кун та вот пӗрле темиҫе вот студент унта питӗ нумайӑн пулнӑ тет. Ҫак студентсемпеле ҫыхӑну тытса тӑратӑн-и? Паллах, ҫыхӑну тытса тӑратпӑр. Китай студенчӗсемпе те халӗ эпир ҫыхӑну тытатпӑр-ха яланах, ҫырӑнатпӑр. Вӗсен урӑхларах сайтсем, урӑхларах вӗсен ВКонтакте ҫук, анчах та вӗсен WhatsApp пур. Яланах ҫырӑнатпӑр, вӗсем пире сӑн ӳкерчӗксем ярса параҫҫӗ, эпир вӗсене ярса паратпӑр. Чӑнах та питӗ савӑнтарать. Апла пулсан эсӗ кунта ҫӗнӗ туссем, юлташсем тупма ӗлкӗрнӗ? Ҫапла, ҫӗнӗ туссем, юлташсем кашни конференцире, фестивальте те тупатӑп. Ҫакӑншӑн питӗ савӑнатӑп. Эп ӑнланнипе эсӗ акӑлчан чӗлхи те пӗлетӗн? Акӑлчан чӗлхине пӗлетӗп, анчах питӗ лайӑх пӗлместӗп, база шайӗнче анчах пӗлетӗп. Унта пирӗн Китайра акӑлчан чӗлхине пире вӗрентекенсем пулнӑ, ҫавӑн пекех куҫарса пыракансем пулнӑ. Ҫавӑнпа та йывӑрлӑх пулмарӗ ку енчен. Питӗ кӑмӑллӑ. Туссем, пирӗн паян кӑмӑллӑ калаҫу пырать. Тепӗр хут аса илтеретпӗр. Пирӗн патра хӑнара Чӑваш наци телевидени редакторӗ Юлия Адюкова. Халь вара илемлӗ юрӑ курса итлесе савӑнар-ха. Тархасшӑн. Виҫе ҫинче те хура кӗшсем. инҫете лекре. Юрат эсӗ мана, юратӑп эп сана, хура кӑшла таса юратупа. Хура кӑшла таса юратупа. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Хура кашла таса юратупа Ялан эп тусӑм ӗмӗтре санпа. Ан сӳнтер юрату, ҫӗклентер хӑвату. Вара тен пулӗ пурнӑҫ тату. Вара тен пулӗ пурнӑҫ тату. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Эй, ҫӳлти хуркайӑксем, вӗҫетӗр инҫете, туслӑхпа юратӑва тин шыратӑр аякра. Аякра. Ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Хӑнара вара телеэфирта Чӑваш наци телевидени редакторӗ Юлия Адюкова. Чӑнах та ҫамрӑк пултаруллӑ пике вӑл Юля. Иккӗмӗш курсра вӗренет вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Анчах та иккӗмӗш курсра вӗренет пулсан та таҫта та ӗлкӗрет, конференцисенче те хутшӑнать, кӑларӑмсем те ертсе пырать. Тата та вот ытти ӗҫсене те хастар хутшӑнать. Тата ҫав вӑхӑтрах пӗчӗк ачасене те, ҫамрӑксене те ӗҫе вӗрентет. Ҫапла, ӗҫе явӑҫтарать. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм пирки калас пулсан, ӑна ачасем ертсе пыраҫҫӗ. Ачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Тата ҫак тематикӑсене ӑҫтан тупатӑн-ха эсӗ? Каласа пар-ха тархасшӑн. Чӑнах та ачасемпе ӗҫлеме йывӑртарах, мӗншӗн тесессӗн хальхи вӑхӑтра ачасем вырӑсланма пӑхаҫҫӗ вӗсем. Чӑвашла яланах калаҫасшӑн мар. Ҫавӑнпа та кӑштах йывӑртарах. Тематикӑсем пирки калас пулсассӑн ӗнтӗ эпир яланах сӑнаса тӑратпӑр маларах республикӑра иртекен уявсене, мероприятисене. Мӗнле интереслӗ мероприяти пулать-ха тесе интернет уҫлӑхӗнче те сӑнаса тӑратӑп, хаҫат-журналта та вуласа тӑратӑп. Ҫавӑн пекех пултаруллӑ ачасене сӑнаса тӑратӑп. Тен, сӑмахран, пӗри унта космоса кайма ӗмӗтленет, тепри тата урӑх ҫӗре каясшӑн. Вӗсем пирки пӗлтерсе ҫапла сюжетсем туса тӑратпӑр. Ҫак кӑларӑмпа ҫыхӑнтарса интереслӗ самантсем асӑнма пултаратӑн-и? Интереслӗ самантсем. Кун пек интереслӗ самантсем яланах вӗсем халь пуҫра кун пек ӗсӗрейместӗп. Вӗсем яланах пулаҫҫӗ ачасемпе. Ачасемпе яланах кӑсӑклӑ, хаваслӑ вӗсемпе. Аха. Ну вот ҫак ҫӑлтӑрчӑк кӑларӑма хатӗрлеме мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ-ха? Ҫӑлтӑрчӑк кӑларӑма эпир уйӑх тӑршшӗпех хатӗрлесе пыратпӑр. Сӑмахран, пӗр кун эпир съемкӑна каятпӑр, кайса килетпӗр те ун хыҫҫӑнах эпӗ ҫак съемкӑна пӑхма ларатӑп, мӗнле ӳкернӗ-ха, мӗн тунӑ-ха унта. Кайран вара хыпарне ҫырма пуҫлатӑп, сюжетне ҫырса пӗтеретӗп те каярах вара сценари ҫырмалла ачасене ертсе пыракансем валли. Чӑнах та вӗсем ҫапла илемлӗ ертсе пыраҫҫӗ, анчах та мӗн чухлӗ ӗҫленӗ-ха, мӗн чухлӗ ӗҫ пулнӑ-ха унта вакӑчӗ вӑл куракансене паллах курӑнмасть, хамӑр хамра анчах туйӑнать, ага. Вӑл кадр хыҫӗнче юлать. Ҫапла, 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 ҫапла. Анчах вӗсене кайран телевизор пӑхатӑн та мӗнле кӑмӑллӑ, мӗнле интереслӗ савӑнатӑп вара. Ҫавӑн пекех ҫынсем кураҫҫӗ те калаҫҫӗ. Ой, мӗнле лайӑх ертсе пыраҫҫӗ-ха ачасем тесе пара паллах савӑнатӑп. Ачасем чӑнах та пултаруллӑ, маттур ертсе пыракансем те. Ага, Юля, эсӗ ҫӑлтӑрчӑк кӑларӑма хатӗрлесе йӗркелесе пынисӗр пуҫне тата паллах палӑртса хӑвармалла. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ валли те сюжетсем хатӗрлетӗн. Паллах, тӗрлӗ районсене те тухса кӗме тӳр килет пуль ӗнтӗ. Чӑнах та эпир эпӗ республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ валли сюжетсем хатӗрлесе паратӑп кашни кунах. Хӑш чухне кун пӗр кун хушшинче икӗ сюжет та пулкалать. Ҫапла тӗрлӗ-тӗрлӗ районсене те тухса ҫӳретпӗр. Хыпарсем ҫапла ҫыратпӑр, пӗлтеретпӗр халӑха. Ну, маттур. Юлия, паянхи куна вара мӗнле тӗллевсемпе пурӑнатӑн-ха? Тӗллевсем манӑн пысӑк. Малашне ҫапла хастар пуласшӑн. Паллах, халӗ ман умра пысӑк тӗллев вӗренсе пӗтересси. Алла диплом илесси. Алла диплом илесси, ҫапла лайӑх вӗренсе пӗтерес килет. Хӗрлӗ дипломпах пӗтерес килет-ха университета. Хальлӗхе лайӑхах вӗренсе пыратӑп-ха. Ҫавӑн пекех кайран малалла ӗҫлесшӗн Чӑваш наци телевиденийӗнчех. Ҫапла ман тӗллевсем ҫапларах. Паллах, халӗ ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм кайран вара тата та ытти кӑларӑмсем те хутшӑнасса эпир шансах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесессӗн халӗ малтанхи утӑмсем пурах пуль тесе шутлатӑп-ха. Эпӗ те ҫакна шанатӑп. Пӗчӗк-пӗчӗк утӑмсемпе малашлӑхпа патне утса пыратӑп ӗнтӗ ҫапла. Яланхи пекех хамӑрӑн философи ыйтӑва парар пуль. Мӗншӗн тесен Юлия вӑл пӗчӗк ачасене вӗрентсе пырать, ҫамрӑксене вӗрентсе пырать. Ну, кӑна, ну юрать. Енчен те капла ытар-ха ӗнтӗ, Ваня. Енчен те Юля халӗ пурнӑҫа ҫӗнӗрен пуҫлас пулсассӑн, эсӗ пурнӑҫунта мӗн ылмаштарнӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Ой. Ман шутпа эп нимех те ылмаштармастӑп, мӗншӗн тесен мана халӗ те йӑлтах питӗ килӗшет. Ҫак ҫулпах каяттӑмччӗ пулӗ, ҫаплах тӑрӑшса вӗренеттӗмччӗ пулӗ. Ылмаштармастӑпчӗ пулӗ, ҫав ҫуллах суйласа илеттӗмччӗ. Апла пулсан, питӗ кӑмӑллӑ. Ӑнӑҫу сунатпӑр малашлӑхра. Чӑваш наци телевиденинче лайӑх ӗҫлемелле пултӑр паллах. Ҫӗнӗ кӑларӑмсем пулччӑр. Эпӗ те манӑн та Юльӑна тав сӑмахӗ калас килет паян вӑхӑт тупса пирӗн пата килнишӗн. Тата паллах палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме сывлӑх пултӑр, вӑй-хӑват ҫиттӗр. Тата паллах санӑн аҫупа аннӳна та тав сӑмахӗ калас килет, калас килет кӑна мар, калам. Мӗншӗн тесен ҫакӑн пек маттур пултаруллӑ хӗрӗ ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ҫавӑнпа та манпа та Любовь Германовна кунта СМС-м шӑрҫалать. Ҫавӑнпа та Любовь Германовнӑна та пирӗнтен хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Пӗтӗм Елчӗк районне пирӗнтен ӑшӑ салам. Ҫакӑн пек маттур пике Чӑваш наци телевиденине парнеленӗшӗн. Ну, сывлӑх пултӑр, Юля, чӑнах та тӗллевсене пурнӑҫа кӗртмелле пултӑр. Малалла та ҫакӑн пек вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пырса аҫу-аннӳшӗн пысӑк савӑнӑҫ пулмалла пултӑр тата, паллах, Чӑваш Республикишӗн те малалла пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле пултӑр санӑн. Ҫапла пултӑр, тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн, сире те ӑнӑҫусем сунатӑп. Тавах. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара Чӑваш наци телевидени редакторӗ Юлия Адюкова пулчӗ. Тата ҫавӑн пекех вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗн вырӑс та чӑваш филологипе журналистика факультечӗн иккӗмӗш курс вӗренекенӗ, ҫӑлтӑрчӑксем кӑларма йӗркелесе пыракан маттур та пултаруллӑ пике пулчӗ пирӗн патра Юлия Адюкова. Ну, апла пулсан, тусӑмӑрсем, пирӗн те паянлӑха сирмелле сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Паянхи кӑларӑма вара ертсе пыракансем Иван Архипов. Да, Ксения Алексина. Ыран эпир сирӗнпеле яланхиллех ирхи ҫичӗ сехетре тӗл пулӑпӑр, ҫӗнӗ темӑсем хускатӑпӑр, ҫӗнӗ темӑсемпе, ҫӗнӗ темӑпа калаҫӑпӑр. Эсир пирӗнпе пӗрле пуласса эпир вара шансах тӑратпӑр. Апла пулсан эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Темле пулсан та сан ҫинчен эп шутламастӑп. Кӗлленнӗ пирӗн юрату мӗскер тӑвас? Эп тӗлӗкре сана курма ӗмӗтленместӗп. Текех эп тӗл пулу та урӑх шырамас. Эп тӗлӗкре сана курма ӗмӗтленместӗп. Текех эп тӗл пулу та урӑх шырамас. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Кӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас? Илемлӗн пирӗн юрату йӑлкӑшса ҫунчӗ. Анчах ун ӗмӗрӗ пит пулчӗ-ҫке кӗске. Хӑватлӑн вӑйлӑн юрату кӑвайчӗ ҫунчӗ. Анчах та темшӗн пулчӗ ӗмӗрӗ кӗске. Вӑйлӑн юрату кӑвайчӗ ҫунчӗ, анчах та темшӗн пулчӗ ӗмӗрӗ кӗске. Кӗленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Кӗленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас? Темле пулсан та сан ҫинчен эп шутламастӑп. Чӗре маманнӑ манӑн тарӑн халь суран. Пулса иртнишӗн эп пӗрре те кулянмастӑп. Юрату иртнӗ пирӗн ӗнтӗ мӗн тӑван. Пулса иртнишӗн эп пӗрре те кулянмастӑп. Юрату иртнӗ пирӗн ӗнтӗ мӗн тӑван. Хӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Хӗлленнӗ пирӗн юрату, чӗрере манӑн ырату. Иртнӗ юрату мӗскер тӑвас, Кӗлленнӗ пирӗн юрату.